Кэлии спортсменнар олохсутууга улахан опыттаах университет уопсайдарыгар бэлэмнэнии бара турар. Устудьуоннар ыам ыйын 30 күнүгэр олорор миэстэлэрин босхолууллар. Манна өрөмүөн саҥардыы түбүктэрэ саҕаланан эрэллэр. Тохсус корпус 778 спортсмены көрсөргө бигэргэтиллэн турар. Биһэ билин краска ахсыс тээстэн хаҕалана турар, оклоермуаммыт, онно оклора үөһэ кафель, түбэһэҥи потолок, душевой ремоннара, кухня краската, хосторун краскалана болот. Хас секция душевой кабина бар, туалет бар, ол алта хоска биир кухня бар. Ол кухня микроволновка, телевизор, сенсорная плита, морозильник деген бар. Биһи туох бар үлэбитин, туох бар күүспүтүн барытын манна уурунан турабын, биле бастатан да ремонмут тохтон хааланан эрэ. Хаһааҥҥытааҕар да элбэх спортсмен быйыл кэлэрэ билиннэ. 39 дойдуттан 4 тыһыынча кэриҥэ спортсменнар, ыалдьыттар Сэргэлээх сэттэ корпуһунан олоруохтара. Секция аайы суунар, ас астанар, таҥас үтүктэнэр бары условия тэриллэр. Интернет, Wi-Fi толору хааччыллар. Спортсменнары көрсөргө бэлэмнэнэ сылдьабыт. Краска үлэтэ, ремонт үлэтэ билигин уон ахсыс, сүүрбэһис, уон сэттис, тохсус корпуска бара турар. Эбии ахсыс, сэттис корпуска булар. Бу күннэргэ хаҕаланар уже маай бүтэһигэр уонна 66 корпуска. Омук сириттэн кэлбит спортсменнар, участниктар алтыс корпуска киирэллэр уонна тохсус корпуска киирэллэр. Россия командалара сэттис корпуска киирэллэр. Уопсайдарга ырааһы көрөр, сууйар, тарыыр өҥүн оҥорорго анаан 500 устудьуоннаах этэрээт үлэлиэҕэ. Итиэннэ оонньуу кэмигэр спортивнай дэриэбинэҕэ киирии-тахсыы күүскэ хонтуруолга ылыллар. Манна территорияҕа электроннай бейджиктаах эрэ дьоннор киириэхтэрин сөп. Спортсменнар, ол эбэтэр тренердэр автотранспорт өттүнэн уол хабыллар. Онньуу айы оннук буолааччы, холобура Каландрашвили Аюнского өттө перекресток хабыллар уонна бу туохха дылы мостаҕа дылы триумф утары. Маны тэҥэ корпустары тула 5 тыһыынча сибэкки үс сүүсчэкэ мас олордуллан көстүүнү киэргэтиэҕэ. Ити курдук кыра ымпыгар-чымпыгар тиийэ толкуйданан 14 үлэһиттээх спортивнай дэриэбинэ дирекциятын салайыытынан Азия оҕолоро оонньууга муус устартан бэлэмнэнии бара турар.